O, beth ydych chi'n neud yma heddiw ta? Wel, rydyn ni gyd, roedd y ddwy o'n i'r chwarae'r clarinet i cael pobl i ddod i stondin Coleg Brenhinol Cerdded Drama Cymru. Rydyn ni'n dangos talent sy'n gallu dod allan o'r y conservatoire hyn. Ac ni'n trial cael pobl i ymuno hefyd. Pam y clarinet? Pam ydych chi wedi dewis chwarae hwn? Wel, nath Mozart gweud bod y clarinet yw'r offert agosaf at llais. A hefyd, mae'r un mwyaf haws i ddechrau yn Heilig Chwith Brennau. Mae'n mwy haws o clarinet i offer yna arall fel y sax neu'r fflyd na mynd i'r clarinet. A hefyd, mae'n neud sŵn tlws iawn ac yn gallu cael sŵniau gwahanol o'r clarinet.